Ni nthawi ya nkhani kuchoka kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Arthur Chokoto. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lero alumbitsa achiwiri kwa nduna omwe awasankha posachedwa apa pa udindowu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yadandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika anthu akabwereka ndalama. Ndipo yemwe anali wachiwiri oyamba kwa sipika wa nyumba ya malamulo ya mbuyomu Dalitso Zombo amwalira. Takondwa pokhala nafe. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lero lachisanu atsegulira mwambo olumbiritsa achiwiri kwa nduna omwe awasankha posachedwa apa. Malinga ndi chikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi nduna Justin Saidi, mwambowu uchitikira ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe kuyambira 2 koloko masana. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka adandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika anthu kapena mabungwe akatenga ndalama zomwe ati ndi zolepheretsa kutukula ntchito za makampani m'dziko muno. Poyankhula ku Lilongwe pa mkumano okambirana za ndondomeko ya chuma cha boma yomwe ikudzayi, Mwanamveka ati ndi zodandaulitsa kuti mabanki amatenga chiwongoladzanja chochuluka pa ngongole koma sapereka chiwongoladzanja chokwanira kwa anthu omwe akusungitsa ndalama ku mabankiwo. Mwanamveka ati kukula kwa ntchito za makampani kumadza pakakhala ngongole zochoka ku mabanki zomwe sizikhala ndi chipinjo, choncho ndikofunikanso kuunika bwino ndondomeko za ngongolezi. Nduna za mtengatenga a Jabi Muhango yalangiza nthambi yoona zapansewu ya Road Traffic and Safety Services kuti ipeze njira zothanana ndi ngozi zokhudza njinga za moto m'dziko muno. Muhango ayankhula izi pomwe amayendera ntchitoyi bungwe ili komanso bungwe loona za misewu la Roads Authority. Olive Pili wadza ndi ripoti. Nduna ya zamtengatenga a Jabi Muhango anakayendera nthambi yoona zapansewu ya Road Traffic and Safety Services komanso bungwe loona za misewu la Roads Authority. Polankhula atakumana ndi akuluakulu aku nthambi yoona za mayendedwe apansewu, Muhango anati ndi zokhudza kuti ngozi za njinga za moto zakwera. Iwo anati ngozizi zikubweretsa mavuto pa zipangizo za boma makamaka ku zaumoyo, pomwe ambiri oyendetsa njingazi akumavulala ndi kudzadza mzipatala. Iwo anatsindikanso kufunika kuti ogwira ntchito ku nthambiyi apewe mchitidwe akatangale ndi kunena kuti yemwe apezeke achotsedwa ntchito. Nthawi yafika kuti tipeze njira zabwino zoti tithane ndi vuto limeneli. Ndi vuto lalikulu, sangathana ndi munthu mmodzi, ndofunika tonsefe limodzi tiyike mitu pamodzi kuti tithane nalo. Ndi chikhulupiriro kuti anyamata anzeru zabwino aku road traffic apanga chothekeka, zathu aku polisi ndi onse amene ali okhuzidwa kuti tigwene manja kuti vuto limene tithane nalo. Ndinene pano kuti zitigona tigwira chikusanana kuti vuto limene tithane nalo. Nthambi yoona za mayendedwe pa msewuyi yati mwa ngozi zisanu zilizonse, imodzi imakhala yokhudza njinga ya moto ndipo ndi ngozi zomwenso anthu ambiri akumwalira nazo. Mkulu wa nthambiyi a Christopher Kuyera anati nthambiyi ikuphunzitsa oyendetsa njingazi za mayendedwe pa msewu kulimbikitsa kuti azilembetsa njinga zawo komanso akugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kuchepetsa ngozi za mtunduwu. Chomwe tikuchita ngati ku road traffic nchokuti tikuonesesa kuti akabazaja tiafikire kumwe akukhala ndi mauthenga apansewu akayendedwe kabwino kapansewu. Komanso kuti kafikira kumwe akukhala kucha tikumapitisa chomwe tikutcha pa chizungu mobile monitoring kamene amati siwendayenda. Mati siwendayenda ichi ikumathandiza kuti waja athe kupanga khala register komanso athe kupanga mpaka anafika kupanga license komali kumudzi kwawo. Nduna itakayendera ku nthambi yoona za misewu ya Roads Authority zinadziwika kuti ikukumana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zokonzera misewu kamba kuti ndondomeko yotolera msonkho pa mafuta pakadali pano sikuthekanso. Mkulu wa bungwe la Roads Authority a Amio Champiti anati akumala ndi ndalama zoti azikonzera misewu kuchokera ku bungwe la Roads Fund basi.
pa zaka ziwiri wonjezerapo zapitazi. Kwambiri timakhala kuti ku maintenance kuti kungoyang'ana zobwera zodzidzimutsa ngati zimene zachitika pompano za madzizi ndi kuti nsewu mwina waonongeka kwambiri kuthamangira kumeneko. Koma routine maintenance, periodic maintenance ndi zina zotero zakhala zikuchitika mochepa kwambiri chifukwa cha kuchepa kwa ndalama. Nduna ya zamtengatengayi yakayendera nthambi ziwirizi kutsatira kusankhidwa kwake pa undunawu kumayambiriro a sabatayi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yapempha kampani ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti athandize anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno kuyambira pomwe nyengo ya mvula inayamba. Muchikalata chomwe nthambi yatulutsa, mkulu wa nthambi Wilson Molen ati madzi osefukira achititsa kuti anthu ambiri asowe pokhala komanso kuonongeka kwa zinthu zina zofunika pa moyo wawo. Bungwe lilati pakadali pano anthu okwana 36 ndomwe afa, atatu akusowa komanso mawanja pafupifupi 36,000 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira mdziko muno. Monga mukudziwa anthu akakhala makampu oro amene akhudzidwa sali pa kampu zimene amafuna zosowa zawo makamaka lero ndi zambiri. Ndi imene ifunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu, mapartners, abwenzi amene tingathe kuthandiza chifukwa ntchito ndi yayikulu kwambiri. Mwachisanzo tingoyerekeza kunkhota kokha tikuyerekeza kuti pafupifupi anthu 9,000 ali m'makampu. Ndi anthu ochuluka kwambiri, maniti awonso ndi ochuluka kwambiri. Mwenanso tingofotokoza kuti ngati kunkhotako anthu ambiri ali m'masukulu, ndi sukulu zatsegula koma anthu adakali m'masukulu ndi kufunika matenti ena tapeza koma ena sitinapeza. Ndi tikanakonda kuti anzathu amene ali kuthekera alowererepo. Misewu yambiri yaonongeka nthawi imene tikuchita mapulogalamu awiri amenewa. Tikuma ngati kunkhota mwachisanzo kunali kuti kunativuta kuti tipitise zakudya ndi zithandizo zina pa misewu inaduka mpaka kufikira masiku ochepa apitawo pamene patseguka bwino. Komanso ngakhale zimene misewu sinaduke kumakhala koterera kwambiri kuti tikafike ndi zakudya kumadera kwina. Moti nthawi zina matrakita akuluakulu amene atenga nachimanga makafika pa khanso ndikutenga magamoto ang'onoang'ono kumapitisa m'madera. Zimene zimatenga nthawi yayitali komanso zimakhala kuti mwina zitichepesa kuti tikafikire anthu. Mmodzi mwa akatswiri omwe apeza zotsatira zakale kwambiri pa dziko lonse za manda a munthu osungidwa potentha thupi lake zomwe zapezeka m'munsi mwa phiri la Hora boma la Mzimba wapempha boma kuti lilingalire zoteteza malowa ndi kupanga kukhala malo ofunikira mbiri ya dziko lino. Katswiriyu Dr. Jessica Thompson yemwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Yale ku America wati zomwe apezazi ndi chozizwa cha dziko lonse chomwe dziko lino likuyenera kuchinyadira ndi kuchiteteza. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Mandawa omwe anamangidwa mphepete mwa mwala wa m'munsi mwa phiri la Hora ku Mzimba anamangidwa zaka pafupifupi 9,500 zapitazo, ndipo kafukufuku akusonyeza kuti malo omwe anatentherapo thupi la mzimayi pamalopa ndi akale kwambiri a munthu wamkulu. Mzaka za pakati pa 2017 ndi 2018 pomwe akatswiriwa amafukula pamalowa a Dr. Jessica Cerezo Roman aku University ya Oklahoma ndi Dr. Jessica Thompson aku University ya Yale anapeza zidutswa za mafupa zokwana 170 za mzimayi, ndipo malo omwe anamutentherapo anali aakulu monga bedi la mfumukazi. Pambali pa mafupawa akatswiriwa anapezaponso zidutswa za mafupa a anthu ena komanso phulusa la moto wotenthera anthuwa. MBC itayendera malowa ku Hora inapeza zidutswa za mafupa akale koma palibe chitsimikizo chilichonse kuti mafupawa ndi a anthu akale. Poyankhula ndi MBC kudzera pa makina a internet, a Dr. Thompson anati zomwe apezazi ndi zabwino kwambiri ndipo boma likuyenera kuteteza malowa mwachangu anthu asanayambe kukumba mosayenera.
Profesa Boston Soko yemwe ndi katswiri wa mbiri ya makedzana ndi chikhalidwe cha angoni wati kupezeka kwa mafupawa kuli ndi kuthekera kokweza ntchito zokopa alendo mdziko muno ndipo ndikofunika kuti boma liteteze malowa. Boma lichitepo kanthu kuti kubwere zina zomangamanga kapena asilikali weneni kapena chifukwa phiri lonse lija ndi zimenezo. Komanso mwaona kutalika kwa phiri kuti for tourism tikuyembekeza kuti mtheto uwu ndi zimene zapezeka izi kuzabwera anthu ambiri ochokera maiko akunja. Nayenso wapampando wa bungwe la Mzimba Heritage Association Andabazake Thole wapempha bungwe la United Nations Educational, Scientific and Cultural UNESCO kuti liike phiri la Hora pa mndandanda wa mayina a malo otetezeka pa dziko lonse. Hora Mountain ikuzokhala pa World Heritage chifukwa ikuchita qualify chifukwa cha discovery Odest. Sizazana sizachani koma Odest. Noti tikangosunga izo Odest ndiye kuti the whole world is no izizi yakuchita kaya ndi anzathu ku Middle East kaya kuti anayamba kale anthu akuhora nthawi zimenezi. Ndi UNESCO tipemphe kuti nayonso ichitepo kanthu. Akuluakulu ku nduna oona zachikhalidwe sanayankhulepo pa nkhani iyi. Malo ena akale kwambiri otentherako matupi a anthu anapezeka ku Alaska mdziko la America ndipo kumeneko akuti anapezako mafupa a mwana wa zaka zitatu yemwe anamwalira zaka 11,500 zapitazo. Themba Mwale, MPC. Mukuonera nkhani kuchoka kuno ku MPC, tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lero alumbitsa achiwiri kwa nduna omwe anawasankha posachedwa apa pa udindowu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yadandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika pa ngongole zawo. Ndipo yemwe anali wachiwiri oyamba kwa sipika wa nyumba ya malamulo yambuyomu Adaitsoka Zombo amwalira. Vuto la kayendedwe pakati pa ophunzira omwe akhala kuyenda mtunda wautali kuti achite maphunziro pa sukulu ya primary ya Kapako boma la Mangochi likuyembekezeka kuchepa potsatira thandizo la njinga kuchokera ku konsolo ya bomali. Polankhula ndi MBC pamambo opereka njingazi mkulu woona ntchito za maphunziro ndi masewero ku konsolo ya boma la Mangochi a McDonald Kuse ati njingazi akuzipereka msukuluzi pofuna kuonetsetsa kuti mwana aliyense akupeza mwayi wa maphunziro mosavuta. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ophunzira omwe akhala kuyenda mtunda wautali kuti akachite maphunziro pa sukulu ya Kapako mdera la mfumu yayikulu Mponda m'boma la Mangochi tsopano mavuto awo achepa. Konsolo ya bomali itapereka njinga zakapalasa kwa ophunzirawa pofuna kuchepetsa vuto la mayendedwe. Polankhula ndi MBC mkulu woona ntchito za maphunziro m'boma la Mangochi a McDonald Kuse ati boma likupereka njingazi polimbikitsa ntchito yopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo ati sukulu ya Kapako yasankhidwa kukhala imodzi mwa sukulu zopindula nawo kamba kuti ophunzira pa sukuluyi amachita bwino mayeso a standard 8 posayang'anira kuperewera kwa zinthu zothandizira kuti mwana achite bwino pa maphunziro. Choyamba timafuna tinene kuti no limeneli ndi boma limene lapereka njinga zimenezi ku Mangochi kuno. Panopa tayamba sopano ndi Kapako Primary School. Mukati muone ku Kapako Primary School ndi skulu imodzi yomwe ili kumudzi. Ana ake amachokera kutali. Ndiye chifukwa choti ana amachokera kutali. Ana wakomata akalowa mkalasi moja. Angakhale aphunzitsa zibereke komano mukaona kuti mwana uja kumakhala kuvuta kuti azimvesesa zomwe aphunzitsa akumpatsa. Ifeyo chimene boma lachitali tokhulupirira kuti ndi maziko akulu. Maziko akulu chifukwa chonena kuti no amene waso ndiye ndi chinthu chomwe chipitise maphunziro pamwamba kuno ku Mangochi. Polankhula m'malo mwa ophunzira anzake Dorothy Henry wa standard 7
yemwenso ndi mmodzi mwa ophunzira omwe apindula nawo ndi thandizoli, wayamikira khonsolo ya bomali powaganizira ndi thandizoli ponena kuti limuthandiza kuchita maphunziro mosavuta. Ine ndilokondwa kwambiri fake njinga ithandiza poyenda mayendedwe abwino komanso ndikuthokoza boma chifukwa chopereka njinga zimene zisukulu yathu ino. Ine mavuto anga anali kuti ndikamabwezedwa ndimauluza maphunziro komanso ndimataya nthawi kuti ndingaphunzire. Malinga ndi wapampando wa khonsolo ya boma la Mangochi Eliasa Sauzande, ntchito yopereka njingazi ipitirira msukulu zoyenerera kulandira m'madera akumudzi, koma achenjeza makolo kuti apewe kugwiritsa ntchito njingazi molakwika ndipo m'malo mwake zipindulire ana omwe akuchita maphunziro. Pothirapo ndemanga, kansala wa dera la Mtima B Daudi Bata yemwe anayimira phungu wa deralo yemwenso ndi nduna yofalitsa nkhani Shadrack Namalomba walonjeza kuti vuto la kusowa kwa milatho yabwino lomwenso limalepheretsa ophunzira kupita ku sukulu nthawi ya mvula mderali lichepa potsatira kukhazikitsa kwa thumba la ndalama za chitukuko cha madera zokwana 5 billion kwacha. Mu nkhani za masewero tindikatswiri olemba nkhani za masewero Norbert Jameson amene atifotokozere nkhani zingapo. Nkhani yoyamba Norbert, Castello Challenge Cup. Yes. Magames akupitirira. Ya mpikisano umene ukupitirira. Sabata yathu tinaona matimu 11 atafika ndime ya matimu 16 kuchokera ku ndime ya matimu 32. Ndiye pano kwatsala matimu asanu kuti apezekenso ofika ndime ya matimu 16. Ndiye kumathero a sabata ino kuli masewero atatu, Bullets kupita ku Karonga ikakumana ndi Songwe United kumeneko, komanso kuli timu ya Chitipa United imene ikumana ndi Bereau Giant yomwe ndi timu yoti sisewera ligi ina iliyonse ndi timu ya mmudzi kuchokera ku Chikwawa kwa Bereau. Kwa Bereau. Ndiye nayonso yachita bwino kwambiri, yafika ndime ya matimu 32, ndiye ili kuchitipa kumeneko ikumana ndi Chitipa United mawa lino, komanso kuli Crack imene ikumana ndi Goshen City Dynamos. Ndi masewero ndi atatuwa pamene sabata ya mawa adzapitiriranso Silver Strikers idzakhale ikumana ndi Namitete Zita komanso Moyare ndi Bangwe All Stars. Ndiye nimene zilili ndithu mu Castello Challenge Cup. Tikamafika la Mulungu madzulo ndi kuti matimu atatu ena adzakhala atuluka, atatu adzakhala kuti afika ndime ya matimu 16. Nzopatsa chirutu zimezi. Timu kuchokwawa mpaka no kuchitipa kumapeto mpaka kumapeto. Anavutika kwambiri nkhani za mayendedwe, anapempha ndithu kuti anthu awathandize Bereau Giants. Ndiye chosangalatsa nchoti anthu anaponya ndithu kumeneko kulowashire mpaka nazatheka kuti timu inyamuke kupita ku Chitipa. Nzopatsa chidwi kwambiri ndithu kuti timu yoti simenya ligi ina iliyonse mankusera mpira wa makwalala zikho za ma MPs lero yafika ponena kuti ikumenya ndi timu ya mu Super League mu mpikisano wa Castello. Zosangalatsa zimezi anthu kunsi kwa mtsinje wa Shire mgwirizano umene ndofunika utopirire. Nde Norbert tikaonano za AFCON masewero afika quarter final sopane? Yes, quarter final. Tinali matimu 24 mene mpikisano mayamba, pano ratsani matimu 8. Quarter final yo ikuyamba lero. Kuti timu ya Mali ikumana ndi Senegal madzulo ano, komanso aini bwalo Morocco akumana ndi Cameroon. Masewero awiri lero, mawanso kuli masewero awiri Nigeria ndi Algeria, pamene Ivory Coast isewera ndi Egypt. Ndekuti mawa lino tikamafika poti titamaliza zonse kutsala matimu anayi amene afike ndime ya ma semi-final, nkhondo ikupitirira. Yayi nkhani yabwino. Ndithu. Tiloene umangalande. Mu league. Premier League. Yes, inatentha dzulo. Arsenal ndi Liverpool anatengetsana kwambiri and kulepherana 0-0. Ambiri amona ngati kuti Liverpool ingogonja mosavuta, koma seasonal model mu mpira umasintha mpaka na matimu acha kufanana mphamvu 0-0 kumeneko kusonyeza kuti aliyense watenga 1 point kupita nayo kwawo. Arsenal ikadalibe pamwamba inali ni mwayo kuti kozotsogola ni ma point 8 pamwamba pa Manchester City yomwe ndi yachiwiri, koma apapa ndi kuti ndi 6 points yomweja yomwe yakusiyana ndi timu ya Manchester City fanayonso sinachite bwino inafanana mphamvu ndi Brighton lachitatu lapitayi. Ndikuti mwayi wa Arsenal kadalipo be wokulu kuti akhoza kutenga chinthuchi fa Manchester City kumayenda mwapendapenda chimodzimodzinso matimu ena amene akusatira mbuyomu, pamene Arsenal yo zake zikuoneka kuti ndithu zikuyenda bwino. Mwatero edu pamene Arsenal zikuone kuti zikuyenda bwino amanena to last and kunkea mkulu wa kamera akuti yayi mukamata Arsenal ipatsogolo ni maganizo anu. Si maganizo chabe, koma kutengera mene zinthu zikuyenda. Ma points ali. Mene zikuyendera ndithu. Ili patsogolo. Kufanana mphamvu ndi Liverpool apapa, Arsenal kuchokera kopambana masewero 5 otsatana. Kusonyeza kuti ikumachita bwino, ikumapambana kusiyana ndi matimu amene ikupikisana nawo.
chabwino ndikaona nthawi pano bati tikanakuonda kuti tizifotokozeranabe koma iyayi anthu aonere mapulogalamu athu ena okhuza sports paja ndi chani pa MBC mapulogalamu tinde MBC Sport madzulo ano 5:30 ndithu aonere programu imeneyo zikomo kwambiri Norbert Jameson. Titsirize nkhani zathu ndi nkhani yachisoni yemwe anali wachiwiri kwa spikala wa nyumba malamulo Amaditsoka Zombo amwalira dzulo ndipo padakali pano akubanja atsimikiza za kumwalira kwa akandodo tinenoti kwa akazombo pepani akunyumba akubanja afotokoza bwino lomwe ndondomeko ya maliro akhumbize kandodo chiponda ati ukakatha mwambo kulikulu la chipanichi akanyamula thupi la akazombo kupita nalo kasungu mudzi mwa Vikuyu mdera la mfumu Kaomba komwe likalowe manda. Ni nkhani imene yachisoni tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano. Tisanasiyane tatiyeni timveso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lero alumbitsa achiwiri kwa nduna omwe anawasankha posachedwapa pa udindowu. Nduna zachuma Joseph Mwanamveka yadandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika kwa kukongola ndalama zawo. Ndipo yemwe anali wachiwiri woyamba kwa sipika wa nyumba ya malamulo yambuyomu Amaditsoka Zombo amwalira. Pezani nkhani ndi zina popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Arthur Chokoto. Tikufunirani tsiku lopambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk kuli mwambi umene umanena kuti mawu amalenga. Kodi ifeyo ngati anthu timachita bwanji? Tikapsha mtima